angdeng throksirkep Akashvani kapangcheng arni along pacheton dunsi aruni phai ner kebarni Akashvani Diphu penta diphorong sopia long Wakathon mate keng kedam asai mu deng dun. All India Radio mate Akashvani ningkan throksirkep arta ahem kile along pacheton dunsi Akashvani Diphu penta me keng pen kedam asai mu mate Wakathon padupon lo. Labang Sony Apartment Diphu Arboretum and Craft Center adung pen keng kedam asai mo Akashvani Diphu ajai me khibang prodip rong par si ing pupon. Akashvani artanikan throksirkep ahem kile along pacheton dun si Wakathon mate keng kedam asai mo deng pon pusi alangli ning jepon. Laso asai mo kedeng ke Radaphan Radio ajai mek aputhak puthot ke pachini pontu aning ke pahang lapen ke pakam thu aphan arboretum pen laso keng kedam asai mo pangcheng si Dharam Nala PM Sri Chandra Singh Teron High School atowar keng rong mirdan Diphu Akashvani asai hemalong palidamlo. News report, Karbing Long Live.